Oh, naliyeza lentlungu mawedini. Benimxelela ndathi ndiyabuya. Ngo-12 o'clock shwe nje ke imizuzu ethile ndibuyile. Ndiyayabe kusisanqwe phansi phezulu. Ngokusa ke kwenziwa ngabanye babalandeli bebhola belilizwe. Ngongathathela intwana ezengobusebuzweni umntu uTshabalala weKaizer Chiefs. Sikhalima ke lonto singamakhosi sisithi ningake nilinge nisiphambanela siyondawo yophambanela. Buyile ke namhlanje South Africa iwinile. But kunezidenge ezicinga basilwa neSouth Africa. Guys, we are not fighting the national team. We are fighting not Tikoloshe around the national team. Asilwi ne-national team, silwa no Hili aba around the national team. Uba ngowuphi Hili niyazazelo Hili ngobani around the national team. Kukho bese bebhenquza ngoku esho ngeshwapha. Bacimba i-national team yakho kwabo. Bazawuthini ke ngoba kange sithethe nga-national team yawina. Into esiyithethayo i-1. Abathikoloshe basarawunde i-national team. Naba bacinga uba yakho kwabo niyaxoka. Phinde ndibuye i-appearance kaTshabalala kwi-national team nguwin kuthi thina besimthethelela uTshabalala nakubantu abemgezela. Nguwin lo kuthi ungena kwaTshabalala adlale kulaa game. Uyabona ke ukwena ngazuthetha nabo mna zikhona izidenge ezancanywayo kuthi kuthethwa ngenye into umuntu athethele ifunwa nguye. Guys, akukho mntu u-owner national team into and akukho mntu ulwa ne-national team. Silwa noThikoloshe aba basarawunde i-national team and sizawubafaka ityiwa bafe abaThikoloshe. Asizubhulishwa kweli lizwe, lilizwe lethu eli. And sanulibala nimbalwa, ndikandidibanisa nonke nimbalwa sibanintsi. Qala uqaphele kulondo, udilishana nabantu abanintsi. Bese niphakuphaku abibhuluku ezigcwele umoya. Asilwanga nani, asilwi nani, silwa nembeko lingekho yokuni. Awukwazi umuntu uthi that thing. Nangoku na today ngeke uxelele iplayer yethu uba i-that thing. Ezinto nentsente. So ke guys ngoku ndiyacinga uba iclearishekile le confusion isengqondweni zabanye. Not everyone is confused, but abanye benu ba-confused. Ukusa ngeke sikuvumele kweli lizwe nigezele iplayers zethu, especially the biggest team in this continent, amakhosi. Sizuva ngani nina? Sisatsho nangoku ukusa kuyekeni. Sanuhlukumeza iplayers zeKaizer Chiefs. Ezinto umntu uthi that thing kuTshabalala. uTshabalala is a professional player. Le nto inuka amakhwapha igezela uTshabalala. Umlungu kuno uTshabalala abanye benu. And abanye nguThixo kubo. Biza funeka nezirhama abanye nakushitilanga noshitilanga. Anawo ne-toilet paper. Kodwa yogezela uTshabalala unawo ne-tissue le toilet paper yozindaba. Manqa uTshabalala ubophene ngapha ngemva. Dodi ngeke sivume kwelizwe ugezelwa singamakhosi. Ukhona ke unoziqhitsana ke. Hayi uDizi wena mabhuti wena uDizi. Sofuna kwenza sizuva ngawe mabhuti. Uthando lakho uzulufundisa abanye abantu babathanda apho ungathandi khona. uDizi wena khona yoforce apha. Clear izolo ndicacisile into othuka ukaTshabalala.
bububhanqa nawe uyibonile loo nto qha usoloko against i-Kaizer Chiefs wena mabhuti. And andiyazi noba ufoswa yintoni busapota i-Kaizer Chiefs. Andazi noba yintoni ekufosayo wena nokanye wenzela bani ifavor. Okanye wenzela i-ex yakho ke uba sugeza wena mabhuti, sugeza. Khona ifoswayo apha sizunicenga mabhuti. Asizuthanda into eniyithandayo, sithanda ethandwa sithi man. Ucela mabhuti. Kwawena lowo. Wawujoyinisa waba noVaseline abasileyo, sugeza mabhuti kwawena lowo. Ke makhosi sitatile Mthu Tshabalala udlalile izolo. Iteam yase South Africa yawina. Ondaba kayikhonjwa kandiziwadyuyisa nabo ondaba ikhonjwa. Ondaba ikhonjwa. Hayi bazokhonjwa ibhazuka. Leka Big Zulu kuthiwa lidilize indaba. Umbayimbayi. So guys, masingabi confused apha. Uba usile sizawudila nayo nangokwigqithileyo. Nakwi-World Cup ubuphinde wasa asizukuyeka. Nakwi-World Cup. Usile. Jini. Asizunyamezela ukusa kweli lizwe. Ukhona kulo mntanana unesinqane ngathi senziwe phaa kwi-Orlando Pirates. Khona umntanana ocimba ngicela kubona onesinqane ngathi sithungiwe. Naye nimxelele uba ndiyamthanda, asoze ndilwe naye. But abanye abantu sugeza ungazindabanga. Zindaba phambi koba uyogeza. Akushidilwe phambi koba uyosa wamfundekela apha upakishile ngapha ngemva. Qala kakuba apha. You are fearless, you are in charge, you are not confused. Akho mntu uzasenza nto. Nibuze kuMessi. Nawe uyayazi uMessi. Oh, uMessi madoda. uMessi. Hey, sibuye ke ngoku sithini guys kubantu baka Ronaldo. uRonaldo uncamile iWorld Cup ngoku ohlulakela kaqualifyanga. Ngoku ivaliwe incwadi soze abe nayo iWorld Cup sincamile. Iphumile eMzantsi Afrika ke ngoku. Nawe Mthembu ndike ndakubona ngathi uyafuna uthetha wena Mthembu. Fusek Mthembu. Nidelela kakhulu kweli lizwe lase South Africa. Nidelela kakhulu. Asizuva ngani. Hayi umntu uyaya kwi-World Cup jini. Sobe sesibaninzi kakhulu kwi-World Cup. Sobe siphethe ilizwe uya kwi-World Cup. Sobe siliphethe ilizwe. Sawungomba kakhulu abamantolwane. Bacimba ngabo. Sawudila nabamantolwane kakhulu. Uyabona beke sawungomba abamantolwane. Sizawurespectwa ehlabathini. Alibhuqa thina. Yeah guys. Nina niyalibala uba sibaninzi nimbalwa. Yo sibaninzi. Sibaninzi nimbalwa. Sizovangana apha. And ningalibali ubulelo sibali benu. Ningalibali ubulela amaNigeria osibali benu. Asebenzile osibali benu oba ningabafuniyo. Unoba niyekile not idudula ngoku nimyekile ududula. Asebenzile osibali. iNigerians. Niwabonga amaNigeria kawubona iNigeria uguqe. Ningamlibali uNtwari. Unisizile uNtwari, usebenzile uNtwari for uMzantsi Afrika. Asikho apho ke guys. Eyona nto engamandla apha ebholeni. Ukusa. Singajoka siyenze yonke enye into but masingafikeleli kula level yokusa. Yo.
bhetele naxa usile man use noko. Thende ezimnyama uyageza uthende ezimnyama. Geza njani nethende ezimnyama man? And azenziwa kuba kuthiwa uhlamba ungahlanje uncame zithende ezimnyama qha nganifu. Man, indaba ye-World Cup no-Ronaldo kude kuye mfondini. Asosokoliswa kuqualifya ucimba ngawini i-World Cup yiyeke laa nto man mabhuti. Phuma kule nto mabhuti, ezinye izinto azifuna ufoswa ndoda. Ndithe yiyeke isinyanzeliso, uyathanda unyanzela wena. Ziyeke ezinye izinto lala umoya. Bendithetha ngezinunu ke ezisileyo, utshilo utata wathi kugcwele inunu. And ezinunu zisile. Ihloniphe ii-players zethu guys. Ni-respect our own players. We love our team. We love our players. You can do your things. Wenze yonke into ofuna uyenza kodwa ungaphambaneli kwi-Kaizer Chiefs. Ndiyaphinda na today. Nezinye zezithunzela esupport i-Chiefs one day ingqondo zazo zizawuvuleka uba noba kungenzeka ntoni suvuma umuntu azohlokonxa ifamily yakho. We are family on this thing. Siyayazi kuba abanye ke ebholeni bayanje kuba bekhapha kusithiwa iteksi ayigcwelanga khwela sihambe. Abayingothando ebholeni. Abanye baya ngozogcwalisa iteksi. Abantu bagcwalisa iteksi kanti ajuwisha ibhola nabo mna. Thetha nabantu mna basacrificeayo bakhupha imali yabo beyobukela ibhola ngenxa yothando lebhola. So xa sithethelela iplayer yethu ke guys igezelwa, ningake nilinge nifuna usilawula uba masisithethelele njani iplayer yethu. Niphinde nifuna usilawula ko-Facebook bethu njengala madala. Ningalinge niyiqale loo nto leyo, iza nenzela ingxaki. Papayini, ndinithanda nonke eSouth Africa ngokulinganayo, ayixabene but iyalungisana. Into esingayifuniyo ngamamenemene, amaxelegu. Danko.